Zoo siab txais tos nej los koom nyob nrog rau Nkauj Ntxhee Zeb no. Nyob zoo hmo no rau nej txhua leej, hnub no peb yuav los kawm los paub txog rau nqe lus hais tias วิธีมัดใจหนุ่ม lossis hais tias tus txuj uas kom koj tus hlub nyiam thiab hlub koj tshaj qub. Yog li ntawd yog koj los lawm txhob hnov qab qhov los saib daim live no thiab txhob hnov qab qhov kom lawm tuaj, peb yuav hloov peb lub neej mus ntsib txoj kev muaj yeej ua ke. Yog hais tias koj los yog tus tau mloog daim clip ntawm no, txhais tau hais tias koj yog ib tug uas hmoov zoo tshaj plaws. Nws tsis yog hmoov zoo tab sis zoo tshaj plaws vim hais tias koj yuav tau paub vib thi kas nti, kuv yuav ua li cas kuv tus hlub thiaj li nyiam kuv. Qee zaus nws yeej hlub kuv lawm thiab tab sis zoo nkaus nws tsis xoom cai kuv, tsis xaim cai kuv li, zoo nkaus li nws tsis au cai kuv li, feem ntau kuv au cai nws nkaus xwb. Yog li ntawd hnub no peb yuav tau los kawm paub ua ke, leej twg los lawm txhob hnov qab qhov kom share na. Hnub no los npam xum phi xej vim hais tias muaj npua hias phi xej yuav los qhia rau nej thiab na. Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej na, nyob zoo rau Tu Siab Lauj, koj zoo zoo nkauj ib yam nkaus li thiab, ua tsaug ntau ntau na. ສະບາຍດີຄົນສວຍ Na Li, tseem hlub koj muag. Ok, ua tsaug rau nej cov kom love ntau ntau tuaj na. Ces tam sim no yog li tus txob khoom hais tias kom share lawm, yog li ntawd kuv los yuav tsum tau share ib yam nkaus thiab, yuav tsum tau ua tas li yus cov lus yus hais. Ok, yog leej twg los lawm txhob hnov qab qhov share na. Peb yuav los kawm ua ke, qhia rau nej tias qhov ntawm no yog ib vib thi uas peb cov viv ncaus txhua leej xav paub tshaj plaws. Comment tsis tso nkaus zig lawm. Thiab kuv ntseeg tau hais tias peb feem coob yeej ua li cas, kav liam tsis qhia, tos me me tos sij hawm tso. Tos me me kuv mam li qhia nej, tsis tau yog tam sim no. Tos me ntsis nawb. Nyob zoo niam laus zoo nkauj, nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau nej txhua txhua leej os. Tos me me kuv tseem tsis pom nej na, tos kuv share tso na kuv mam li pom nej na. Tsis yog, tos kuv share tso kuv mam los teb nej cov comment na. Yog leej twg los lawm txhob hnov qab qhov share, vim qhia rau nej tias qhov hnub no peb kawm xam khas tshaj plaws li. Yog tias leej twg xav kom tus hlub es nws hlub yus thiab, xav kom lawv xaim cai xoom cai txog rau yus thiab, txhob hnov qab, vim qhia rau nej tias yog koj plaj qhov ntawm no tsis txhais tau tias koj plaj khaum zoo lawm na. Nyob zoo rau txhua txhua leej, tos me me kuv mam los nyeem nej cov comment no. Ok. Nyob zoo os niam laus zoo nkauj, nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau txhua txhua leej nawb. Yog leej twg los lawm txhob hnov qab qhov kom share yom, thiab txhob hnov qab qhov kom love tuaj, peb yuav hloov peb lub neej mus ntsib txoj kev muaj yeej ua ke thiab. Peb yuav los dab tsi ne, tos me me kuv, tos kuv kho tso. Share nawb, thiab ib qho ntxiv yog hais tias leej twg xav kom tau tus hlub raws siab xav thiab siab ntshaw, txhob hnov qab qhov kom love ntau ntau tuaj kiag na. Qhov kom love yog qhov pes xam nyab laj, qhov hais tias kuv pes khuam tseem cai, kuv xav tau tus neeg uas nws tseem cai ib yam li kuv thiab. Ok, tos me me. Nej los yeej coob puas yog? Tos me me kuv mam li nyeem nej cov comment na. Tso nkauj, cov na. Tos me me os, ok. Niam laus, cas koj tsis teb kuv tom message li os? Ub, noob thov zam txim ntau ntau os, twb yog hais tias koj ib yam li tias neeg coob coob na yom, ces tej tug ces thiab niam laus muaj ib co es txhawb pab ntawm niam laus thiab na. Ces tej zaum kuj zam txim ntau nawb vim tias tej zaum ces niam laus kuj yuav los teb tsis tau nej vim tias lawv saib xwb ces tej zaum niam laus kuj pom, tej zaum niam laus kuj tsis pom thiab tej qho yog lawv qhia rau niam laus ces niam laus paub niam laus mam li muab coj los hais tawm xwb na yom. Ho yog tias tej qho no ces niam laus yuav tsis tshua tau hais los txhob xav li cas na yom, zam txim ntau ntau thiab. Laj tos koj los heev, ok, yog li ces thib no kuv los lawm mas nej yuav tsum tau los koom thiab los share na. Hnub no peb yuav los kawm txog ntawm tus txuj hais tias yuav ua li cas yus tus hlub thiaj li hlub yus, yuav ua li cas yus tus txwj nkawm thiaj li hwm yus, nws thiaj li nyiam yus lossis ntau ntau yam nyob rau qhov ntawd na. Thiab yuav los daws txoj kev kaj siab mus ua ke. Hnub no ib yam yog hais tias peb txhua txhua leej pheej hais txog txoj kev tu siab thiab nyuaj siab tas li xwb. Hnub no peb yuav los pauv los mus rau qhov ntawd hais tias yog hnub no yus kawm lawm yus yuav tsum tau nqis tes ua. Kuv tsis paub tias xyov nws ho puas share tau rau tom kuv tus Facebook yom, tab sis mas los li cas los kuj ua li ntawd xwb mas na. Nyob zoo os tus niam laus zoo nkauj, nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau nej txhua txhua leej os, zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua txhua leej los koom. Kuv ntseeg tau hais tias hnub no yog hais tias nej coj qhov no mus kawm thiab yog nej coj mus kawm paub lawm, nej txhua leej yuav, kuv ntseeg hais tias nej txhua txhua leej yuav tau txhua yam rau siab xav thiab siab ntshaw, nej txoj kev hlub los yuav tau mus raws li qhov ntawd yom. Niam laus zoo nkauj hais tau zoo heev. Niam laus, xav pom koj tas li xwb vim nrog koj nyob mas ua rau kuv kaj kaj siab zoo heev li. Yog li ntawd na, yog li ntawd yuav tsum tau los tas li. Thiab ib qho niam laus xav kom nej ua, yog hais tias niam laus kuj yuav tsis muaj kam las cais thiab yog hais tias nej los saib niam laus xwb es yog hais tias nej hloov tsis tau nej lub neej thiab nej ho kho tsis tau, niam laus tiag tiag mas niam laus yuav hloov tau niam laus lub neej, niam laus lub hnub los hais niam laus yuav mus tau ib theem zus. Tab sis yog hais tias nej yog tus los mloog, nej tsis hloov nej lub neej es niam laus ib leeg hloov, niam laus ib leeg hais xwb ces niam laus kuj yuav tsis muaj kam las cais. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog qhov uas niam laus paub tias niam laus kuv tau los mloog koj kuv kaj siab, kuv tau los mloog koj ua rau kuv tsis muaj kev nyuaj siab lawm. Qhov no yog qhov uas niam laus xav hnov dua nawb. Kom nej txhua leej paub li no, tsis yog hais tias li no xwb ces tau lawm. Hais nyob zoo os niam laus, nyob zoo tag nrho rau txhua leej nawb. Hnub no yog kuv ntseeg tau hais tias peb cov viv ncaus txhua txhua leej peb xav tau tus hluas nraug lossis peb xav tau tus txwj nkawm kom mloog peb lus thiab kom lawv hlub peb, kom lawv hwm peb ib yam li peb hwm lawv peb hlub lawv. Tsis yog hais tias lawv xwb thiaj hlub peb, tsis yog xwb lawv xwb lossis hais tias tsis yog peb xwb thiaj hwm lawv. Txhua txhua leej xav tau txoj kev hlub kom hais tias koj hlub kuv, kuv hlub koj. Yeej yog na, yog hais tias yus txoj kev zoo ua lawm lawv tsis pom txiaj ntsig ces yeej muaj hnub hais tias qaug zog. Tab sis tsis tau txhais hais tias yus yuav tsis kam zam txim rau lawv, yus yeej zam txim tau rau lawv, tiam sis yus yuav tsis muaj zog hlub lawv mus ntxiv vim tias yus hlub lawv lawm los yus yeej xav kom lawv pom khun khaj ntawm yus tus kheej thiab na. Ok, ces peb ua neeg mas nyuaj nyuaj tiag tiag, yog mas lub neej kaj siab, tab sis kuv ntseeg tau hais tias koj lub npe hais tias lub neej kaj siab txhais tau hais tias txawm koj yuav nyuaj siab npaum twg los koj yeej muaj thang om xab mem na. Ces cas koj zoo nkauj leej li niam laus, kab ngam nyob khon khon ngam nyob teej, yog leej twg xav zoo nkauj ces yuav tsum tau teej tuam. Yog hais tias hnub no koj xav kom koj txawj ntse koj yuav tsum tau kawm paub, yog hnub no koj xav kom koj tau yam ntawd los ces koj yuav tsum tau ua yam ntawd na. Ok, ces tam sim no kuv yuav los pib hais lawm nawb, tam sim no na. Ok, tam sim no yuav los pib hais lawm os. Ok, npaj siab na, peb pib hais tau yom. Ntau ntau zaus nyob rau hauv peb cov poj niam lub neej lossis hais tias ntau ntau zaus nyob rau hauv peb cov viv ncaus txoj kev npau suav, peb ntshaw kom peb tau ib tug txij nkawm raws siab xav thiab siab ntshaw. Qee leej lawv kuj ntshaw kom tau tus txiv neej uas muaj nyiaj thiab muaj txhua tsav txhua yam. Tab sis raws ib yam li qhov kuv paub lawm, poj niam feem ntau lawv txoj kev npau suav tiag tiag na tsis yog hais tias nyiaj, yog hais tias txoj kev npau suav tiag tiag ntawm ib tug poj niam lossis hais tias ntawm 100 percent es ntawm nyob li ntawm 70 percent lawv txoj kev npau suav yog lawv xav kom lawv tau ib tug txij nkawm es nyob ntawm lawv ib sab sib sib hlub, txaus noj txaus haus, tau mus ncig ua si txhua txhia qhov chaw, thiab tsev neeg muaj kev kaj siab luag ntxhi. Ces qhov no yog qhov uas tus poj niam ntawd xav tau tshaj. Tus poj niam nws tsis xav kom tau ib lub neej muaj nyiaj npaum li twg es yuav rau ntiaj teb qhuas los rau ntiaj teb hwm, tab sis qhov nws xav tau tshaj plaws yog xav tau kom nws tus txiv hlub nws thiab hwm nws, mloog nws hais thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no peb yuav los kawm paub txog rau nqe lus ntawm no hais tias, tej zaum mas yus ab tag tsis paub nqe lus ntawm no yom, ces yus yuav siv nws tsis pom phom. Thiab thaum koj twb tias ua cas kuv twb ua zoo tshaj plaws los ua cas nws ho tsis muaj txiaj ntsig ne? Yog li ntawd kuv yuav ua li cas thaum kuv ua mus lawm lawv thiaj li pom txiaj ntsig ntawm kuv? Yog hais tias koj ua mus koj suav nuj suav nqi na, mas lawv yuav tsis pom txiaj ntsig ntawm koj. Tab sis yog hnub no koj ua mus yam li saib dawb paug thiab koj tsis hais suav nuj suav nqi, lawv yuav nco koj ntev dua. Nyob rau ntawm nqe thib ib ntawm no yog koj yuav tsum yog ib tug poj niam uas mloog lus lossis tias koj yuav tsum mloog lawv hais lub sij hawm thaum lawv hais lus tuaj lossis hais tias lawv muaj teeb meem lawv piav rau koj, koj yuav tsum yog ib tug poj niam uas mloog lawv hais ntau dua li qhov hais tias koj hais rau lawv lossis tias li qhov koj yuav toj tub lawv. Vim tias feem ntau tshaj plaws peb cov poj niam tam sim no nws tej zaum nws kuj xaj laj kaws yom, xaj laj kaws li qhov uas peb paub. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum hais tias lawv hais tuaj yus tsis mloog, yeej yog poj niam nws yeej muaj ib qho ntawm nws tus kheej hais tias zoo thiab tshaj lij. Tab sis vim hais tias thaum lub sij hawm uas tus tib neeg ntawd yog hais tias nws tsis mloog yus lawm, lossis hais tias nws twb tu tu siab es koj tseem mus nrog nws sib cav sib ceg lossis koj tseem tias li no li no li no no ces kawg lawv mus ntawm yus xwb. Yog li ntawd koj yuav tsum tau yog ib tug poj niam uas mloog lus, thaum lawv hais tuaj lawm yus yuav tsum tau mloog. Txawm yus twb tsis nyiam los yuav tsum tau mloog, ua npaum nkaus li hais tias thaum uas yus nyob ntawm tsev es ib tug hluas nraug tuaj nrog yus tham, yus tsis nyiam nws lawm los yus tsis zoo ntiab nws mus tsev, yus yeej yuav tsum kaw hais tias nrog nws nyob, nrog nws nyob es kom hais tias nws mus tsev los yus yeej tau so. Yog li ntawd tam sim no koj yuav tsum tau siv tus kom ntawm no rov qab los rau koj tus hluas nraug dua lossis koj tus txiv dua. Txawm nws ua tej yam, nws haus dej haus cawv lossis nws mus tham hluas nkauj los koj yuav tsum pees phuj fas thij di, koj yuav tsum mloog hej mloog phom na tias qhov ntawd yog dab tsi, qhov tom no yog dab tsi, es tsis txhob lam tau lam chim lossis lub sij hawm thaum nws muaj teeb meem lawm nws los hais rau koj, koj yuav tsum tau mloog thiab txhawb dej siab rau nws vim txiv neej lawv xav tau tus uas haib kam lees txais rau lawv, lawv xav tau tus poj niam uas hais tias nkag siab txog ntawm lawv pees leej am dab thib ib, tsis xav kom muab lawv coj mus rhuav tshem rau lwm sab nraud, lawv xav tau tus poj niam uas kom muab lawv saib rau lub sam xeeb es saib lawv rau qhov raug nqi. Tsis yog tias poj niam muaj xiv lawm ces poj niam yuav ua li ntawd, nws kuj tsis yog yom, thiab kuj tsis yog tias tus poj niam hlub tus txiv neej tag tag kiag lawm ces tus txiv neej yuav saib tus poj niam tag tag nqi. Yus kuj saib raws qhov tseeb yom hais tias tus tib neeg twg yus ua mus lawm nws thiaj li saib yus muaj nqi. Muaj qee tus mas koj ua zoo npaum twg los nws yeej tsis pom txiaj ntsig ntawm yus na. Ho nqe thib ob ntawm no yog koj yuav tsum tau hais tias ua lub siab mos siab muag thiab. Vim tias ib yam li yog koj ua lub siab tawv dhau heev lawm, tawv npaum nkaus li yog koj yog ib tug txiv neej lawm na, ces lub sij hawm ntawd tsis muaj leej twg puas yog hais tias lawv xav nrog tus poj niam lub siab tawv tawv nyob. Yeej yog na, lawv yeej xav nrog tus poj niam lub siab tawv nyob kawg, tab sis paj kheem na, yog tias koj yog ib tug neeg uas lub qhov ncauj tawv tawv khov khov, koj tsis kam hais lo lus zoo zoo rau lawv, thiab koj tsis kam ua tus ntxim ntxim hlub, koj ua tus keej keej ntawm koj xwb, ces kawg hais tias lawv yuav tsum mus ntawm koj. Yog li hnub no koj yuav tsum, txawm koj yuav khov npaum twg tawv npaum twg, thiab txawm koj twb yuav txawj tag nrho txhua yam lawm los yuav tsum tau ua tus muag muag thiab yuav tsum tau ua tus hais lus luag ntxhi, lub siab muag muag rau lawv thiab hais lus mos mos rau lawv yuav zoo dua li qhov yus keej keej yom, vim tias koj lub siab nws khov los, lawv hais tias Paj Om kheem Nais los yuav zoo dua li qhov tias Paj kheem thiab Nais los kuj kheem nws yuav tsis zoo na. Txuas mus ntxiv ntawd yog qhov thib peb, koj yuav tsum tau hais ua tsaug rau vim tias qee zaus tej zaum yus kuj yuav tsis hais ua tsaug vim tias yus xav hais tias xeem thib ua tsaug no ces nws txaj txaj muag nws tsis tshua cam pes. Thiab tej zaum koj txawm ua tsaug lawm los koj ua tsaug nws tsis thwj lub sij hawm, thiab qee zaus lawm txawm koj ua tsaug rau nws es kom nws paub los tej zaum nws, koj hais tau hais tias yuam kev sij hawm na yom, ces thaum ntawd koj yuav tsis tau. Txuas mus ntxiv qhov thib peb ntawm no yog koj yuav tsum tau mus hais lus zoo zoo rau nws. Tsis yog hais tias koj yuav mus hais tias kuv hlub koj, yog koj mus hais lub sij hawm es thaum nws tab tom chim chim na, koj mus hais lub sij hawm koj yuav tsum txawj tsom lub sij hawm hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm kuv hais lawm thiaj li muaj txiaj ntsig. Yog hais tias koj mus hais na lub sij hawm thaum nws tab tom hauv cawv ces qaug qaug na, lossis hais tias koj mus hais lub sij hawm hais tias nws tab tom chim chim siab na, ces koj kawg raug tso ib qho nyob rau ntawd. Qhov thib ob ces yog koj kawg mag cem, ces tsis txhob xaiv lub sij hawm hais tias nws chim chim siab koj mam mus hais rau tias kuv hlub koj, kuv hlub koj. Thaum ntawd koj hais ces lawv yuav hais rau koj hais tias nws dag xwb, thiab nws hlub kuv tiag tiag ces nws ho tos thaum uas kuv chim chim nws mam los hais. Ces nco ntsoov yuav tsum tau mus hais kom ncaj sij hawm thiab es tsis txhob tias li no kiag ces kuv hais kiag li no nws kuj yuav tsis keb qhais tau thub pab ham thiab kom peb paub li ntawd cia. Nyob rau hnub no yuav muaj li plaub nqe lus ntawm no coj mus rau nej. Nco ntsoov hais tias txiv neej lawv nyiam tus poj niam uas kom npuab lawv qab tshob tshaj plaws. Txawm hais tias lawv twb ua tsis yog kiag li lawm na los tus poj niam yeej tseem qhuas. Yeej yog koj yeej yuav ntuas nws na thiab koj yeej yuav qhia nws, tab sis txhob qhia lub sij hawm ntawd, yuav tsum tau qhia rau lwm lub sij hawm kom nws txias txias zog. Lub sij hawm no piv txwv hais tias tam sim no yog zoo nyiam li hais tias nws tab tom raug ib qho teeb meem los tas na, es koj yuav tias cas koj tsis mloog kuv hais li, txawm yog koj tsis mloog kuv hais thiaj li muaj pab ham li no ntag. Tab sis tom qab thaum uas yog hais tias, tom qab thaum uas yog hais tias koj mloog nws, lossis hais tias, kav liam kuv mam li muab ib zaj keeb kwm los piav rau nej mloog kiag xwb yom, nej thiaj nkag siab na. Yog hais tias hnub no es koj ib tug hluas nraug na yom, es nws tab tom mus haus npias, tab tom mus haus npias ces nws tsis los tsev. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum nws mus haus koj cheem nws tias kom nws txhob mus vim tsis zoo. Ces pha di hais tias yog hais tias nws mus haus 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 es nws cia li mob lawm ces koj yuav cem nws kiag hais tias, ua cas es, koj yuav cem kiag nws tias kuv twb hais koj tag ne kom txhob haus li koj ces nws qhuav tab tom xwb os, li koj tseem tseem mob tsis tau txaus, yog kuv mas kuv tseem xav kom mob tshaj koj ntxiv. Yog tias thaum koj tseem hais li ntawd ces haj yam yuav ua rau lawv tu siab yom. Tab sis yog hais tias hnub no na, koj xav kiag hais tias, yog tias hnub no es nws twb mob mob lawm yom, li cas los nws yeej tsis tau yom, li cas los nws yeej mob lawm na. Ces qhov thib yus ua tau tshaj plaws zeg no ces yog hais tias, tsis ua li cas, kuv yeej paub hais tias koj zoo, thiab tej zaum qhov no nws tsis yog qhov ntawd, tej zaum nws yeej muaj ntau ntau yam, es ntseeg hais tias yeej tseem zoo xwb. Nws zoo qhov ntawd lawm na, koj yuav cem nws los mam li cem, koj yuav ua li cas mas cem, koj txhob cem tau kam kham rau lub sij hawm ntawd tag nrho. Vim tias yog koj cem kiag lub sij hawm ntawd tag nrho ib yam nkaus na ces yuav ua rau nws ua li cas zoo no no na. Ok, ces kuv kuj xav muab ib yam li qhov no yom hais tias muaj ib co chaw rau nej yog nej xav mus nrhiav kom tau tus hlub uas hais tias nws thaj chaw ntawd koj yuav nrhiav tau cov tib neeg zoo thiab lawv hlub no yom. Xav kom hais tias yog tias hnub no koj xav tau ib tug tib neeg hais tias nws muaj dej siab sib dawb siab zoo, ces yog koj yuav tsum yog ib tug tib neeg uas nyiam pub rau luag lwm tus thiab koj yuav tsum tau nyiam peb tham npus lossis tham npus nyiam li peb Hmoob no tej zaum ib co kuj mus ib co kuj tsis mus yom, tab sis cov tsis mus los kuj tsis ua cas na. Koj nyiam mus muab khoom pub lossis koj nyiam mus muab, mus nce pem toj siab muab khoom kej rau. Yog tias muaj tib tug txiv neej lawv ua li koj ua ces lawv neb kuj nyiam mus ib yam. Ho tej zaum yog hais tias koj pes ib tug thu la kis puas yog? Yog tias hnub no koj pes ib tug nak thu la kis es yog koj ua hauj lwm thu la kis xwb ces tej zaum percent ntau koj kuj yuav mus ntsib nak thu la kis tib yam nkaus na. Kuv mam los teb. Hmo no koj zoo nkauj heev os niam laus, ua tsaug, nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau txhua leej. Twb yog hais tias kuv tseem tab tom hais ces kuv tsis xav los nyeem nej cov comment, yog hais tias nyeem nej cov comment lawm ces nws yuav ua rau kuv tsis nco qab kuv cov lus na yom. Ces yog li ntawd yuav tsum tau hais kuv cov ko taw tso mam li hais nej cov. Ces yog li ntawd toj mus yom, yog li ntawd toj mus ces peb yuav los hais txog rau ntawm qhov uas hais tias toj pais, yog yuav los hais teb nej cov comment na. Hnub no yuav tsis los nyob ntev ntev yom, yuav los nyob me ntsis xwb. Yog hais tias leej twg muaj comment dab tsi kav tsij nug tuaj na, hais tias kuv xav nug rau qhov ntawm no yom, thiab kuv xav paub qhov ntawm no na, ces yog tias leej twg xav paub li cas los nej nug tuaj tau na. Ok. Nyob zoo os niam laus, nyob zoo rau koj, koj Hmoob Kev Deb nyob zoo na. Maim Niam Tooj Ntxawg Li, nyob zoo os niam hluas, nyob zoo rau koj ib yam nkaus thiab os. Nyob zoo tag nrho rau nej txhua leej. Tam sim no yog muab sij hawm los teb nej cov comment yom, ces qhov niam laus hais mus ntawd ces nws tag li ntawd xwb. Yog hais tias muaj tej los nws ho hais yog los kuj yuav, yog los twg tsis yog los tsis txhob yuav vim hais tias txoj kev xav mas nyias yuav xav mus nyias ib yam, tab sis qhov ntawm no yog niam laus ib qho kev kawm lossis tias niam laus ib qho kev paub niam laus coj los qhia rau nej. Nyob rau ntawm qhov hais tias yus yuav tsum tau yog ib tug poj niam uas mloog lus lossis hais tias yuav tsum tau yog ib tug poj niam hais tias เป็นผู้ฟังที่ดี li ntawd na. Nyob rau qhov ntawd, nqe thib ob ntawm no yog nqe hais tias koj yuav tsum tau ua tus lub siab muaj muag thiab xyaum hais lus zoo zoo rau. Nqe thib peb ntawm no yog koj yuav tsum tau xyaum ua tsaug tab sis ua tsaug kom ncaj lub sij hawm. Nqe thib plaub yog koj yuav tsum tau hais lo lus hlub lossis koj ua zoo rau nws kom ncaj sij hawm thiab, tsis yog thaum nws twb chim chim rau koj lawm koj mam li ua nws kuj tsis muaj txiaj ntsig thiab na. Kuv nyiam saib koj cov clip video kawg li, ua tsaug ntau os, ua tsaug na. Nyob zoo os niam laus zoo nkauj, nyob zoo os. Mloog koj hais lus tag ua rau kuv kaj kaj siab os. Ua tsaug os niam laus, ua cas tus yus hlub es nws ho tsis kam teb yus li os. Muaj ib tug tij laug yom, nws hais rau kuv hais tias txoj kev hlub ntawm hluas nkauj hluas nraug na yom, es nws xav kom kuv muab lo lus no coj los faj rau nej na hais tias yog hnub no koj saib koj tus hluas nraug ntawd nws muaj nqis tshaj plaws tag puas tsav yam rau koj, ib qho ob qho, 1% 2% nyob rau hauv koj lub hlwb los yog hais tias koj nco rawv koj tus hluas nraug, koj yeej tsis tau xav hais tias koj yuav khwv kom koj muaj nyiaj, koj tsis tau xav hais tias koj yuav ua dab tsi rau koj niam thiab koj txiv. Koj tsis tau xav hais tias yus yog ib tug khaub ntxhais xwb es ib hnub twg yus yuav tawm ntawm yus niam thiab yus txiv mus es yuav tsis muaj sij hawm rov qab los zoo rau yus niam thiab yus txiv lawm. Tej zaum yus xav hais tias yus niam thiab yus txiv ces nws yeej nyob ntawd, es ntshe yuav tsis muaj hnub es hais tias yuav ncaim mus qhov twg, es hnub twg yog hais tias yus zoo qhov no lawm yus ho mam li rov qab los ua zoo rau lawv. Tab sis nws kuj yog thiab yom, tab sis xav kom peb paub hais tias tus hluas nraug ntawd nws tsis hlub yus los kom yus paub hais tias tseem tshuav yus niam yus txiv yog tus muab txoj sia rau yus tseem hlub yus kawg. Yus txhob muab yus lub sij hawm mus nkim nkim tag rau ib tug txiv neej. Niam laus pom ib co viv ncaus sawv daws, nws twb paub hais tias tus hluas nraug ntawd tsis hlub nws lawm los nws yeej tseem ua txhua tsav txhua yam rau tus hluas nraug ntawd. Es niam laus tsis xav kom nej yog tus neeg zoo li ntawd, xav kom yus hlub tus tib neeg uas nws saib yus muaj nqis. Txawm nws tsis hlub yus ib yam li yus hlub nws los thov kom nws saib yus muaj nqis na. Niam laus yog rov qab sib qub hluas nraug es yuav coj zoo li cas rau nws yog twb sib tso tag lawm. Yog hais tias nws yog tus qub hluas nraug lawm xwb ces dhau kev ces yeej cuag li phooj li ywg. Nws tsis yog hais tias qub hluas nraug xwb es koj yuav mus tham nws, koj yuav mus ua zoo hais luag li ntxhi rau nws li qub. Yog hais tias nws yog tus qub hluas nraug lawm xwb, thiab yog hais tias nws thiab neb twb sib tso lawm, kav tsij coj เป็นตัวเป็นกันเอง ntawm yus tus kheej, tsis yog hais tias yus pom nws yus yuav txaj txaj muag es yuav ib li no. Nco ntsoov hais tias เป็นตัวของตนเอง tshaj plaws, thiab yuav tsum npaj yus lub hom phiaj. Yog lwm hnub es lawv pom yus na, es lawv thiaj yuav tias, o, tas no nws haib kawg lawm lauj, lawv thiaj yuav tsis hais tias, nws zoo li ntawd xwb, tau thaum ub peb tso nws. Kav tsij tsis hais txaj muag, lawv thiab yus twb tsis sib tham lawm ces npaum nkaus li phooj ywg, hais lus เป็นกันเอง xwb. Nyob zoo os, yuav ua cas yus thiaj paub tias yus tus hluas nraug hlub yus? tshaj meej yom. Ib yam li qhov no niam laus yeej hais hais mus tas li. Tiag tiag ces nej cov lus no nej nug mus lug los qhov qub kuv pom niam laus pom ib tug tib neeg na, pom tib tug viv ncaus yom, nws yeej sau tib qho comment ntawd mus mus los los niam laus txhua txhua daim live li yom. Tab sis niam laus kuj tsis xav li cas, kuj ua tsaug rau qhov hais tias nej tso siab rau niam laus thiab nej kuj muaj lub siab hais tias xav kom niam laus pab nej txoj kev nyuaj siab yom. Tab sis niam laus tsis xav kom nej mus vias qhov li nqe lus nug qub tas li. Yog thaum nej nug nqe lus qub tas li na ces yuav ua rau nej nyob tau qhov qub tas li xwb. Yog hais tias hnub no koj xav paub hais tias koj yuav li cas tus hlub ntawd koj thiaj paub tias nws hlub koj. Tej zaum tib tug tib neeg no koj yuav thuam xom tau, tab sis tib tug tib neeg koj yuav thuam xom tsis tau. Kuv muaj ib tug viv ncaus yom, nws kheev sim nws tus hluas nraug, nws kheev muab nws ib tug phooj ywg ib tus WhatsApp pais sim rau nws tus hluas nraug. Thaum ntawd tus hluas nraug paub hais tias yog nws sim nws tus hluas nraug xwb ua rau nws tus hluas nraug chim tshaj plaws, chim siab tshaj plaws li, ces cia li muab nws tso lawm. Hais tias ua cas tus hluas nkauj tseem tsis ntseeg nws siab thiab. Yog tus hluas nkauj xav kom nws tham hluas nkauj heev ces nws mam li mus tham kiag. Thaum ntawd ces ua rau tus hluas nkauj mob siab tu siab heev. Tab sis hnub no koj xav kom koj paub tias los sis hais tias yuav li cas thiaj paub hais tias nws hlub yus, ces niam laus muab ib ob nqe lus rau koj yom. Ho yog hais tias koj xav paub no ces koj mam rov qab yob khw pais saib rau daim clip video yom, nws yuav muaj li 10 nqe lus nyob rau ntawd. Tab sis hnub no niam laus xav kom nyoo tus yaj, tus tib neeg uas lawv hlub yus ces lawv yuav saib yus muaj nqis, lawv yuav tsis txaj muag qhov los nrog yus, lawv yuav lees txais tau txhua yam ntawm yus thiab lawv yuav tsis muaj qhov tib yus li hais tias yus zoo li no li tod, lawv yuav tsis muaj qhov muab yus piv rau lawv tej qub hluas nkauj lossis lawv tej qub hluas nraug. Lawv yuav hlub yus los hauv lawv lub siab thiab lawv yuav kam lees yus yog lawv tug hlub kiag na. Ces yuav muab ib qho me me no coj los qhia rau koj xwb. Yog hais tias koj xav paub kom ntau ntau tshaj no los koj pais saib daim live ntawd yom, vim tias daim live ntawd niam laus twb hais tas lawm na. Koj zoo nkauj heev os, ua tsaug ntau ntau os, los nug koj hais tag li ua rau kuv kaj siab heev os. Ntxhais Hmoob Khab, niam laus, kuv mloog koj hais tag kuv tawm tau ntawm lub neej nyuaj siab ntawd mus lawm, tab sis mas cas kuv pheej tseem nco txog nws es kuv yuav ua li cas os niam laus? Ntxhais Hmoob Khab, ua tsaug qhov koj qhia lo lus no rau niam laus zoo siab heev, yog ib lo lus uas txhawb zog. Nco ntsoov hais tias txoj kev hlub yog ib txoj kev tshua, ib txoj kev tshua yog ib txoj kev mob. Yog hais tias hnub no nws thiab yus tau los sib ntsib ib zaug, yuav kom koj cia li hnov qab nws yuav hnov tsis tau. Tab sis kom koj nco hais tias qhov ntawd yog lub neej yav tag dhau los. Lub neej zaum no yog lub neej uas koj nyob ib leeg, koj tau tawm ntawm thaj chaw ntawd los mus lawm. Tej zaum koj tseem nco nws, nco lub sij hawm thaum nws hu koj, nco thaum nws tuaj cuag koj, nco thaum neb mus ua ke. Tab sis kom koj paub hais tias ntawd tsuas yog ib qho khuam xoom cam rau koj lawm xwb. Qhov tseeb zaum no ces yog koj nyob ib leeg. Qhov tseeb zaum no ces yog koj twb ua ib lub neej ntawm koj tus kheej, nws tsis nrog koj, nws mus muaj dua tus tshiab lawm. Es kom yus tsis txhob muab lub neej yav tag dhau los coj los rau tam sim no, nyob kom tau rau lub neej zaum no, es koj thiaj li mus tau rau lub neej pem suab os. Nyob zoo os niam laus, kuv nco koj heev li os, ua tsaug ntau os, nco koj thiab nawb. Nyob zoo os niam laus zoo nkauj, nyob zoo os. Tseem yoo tos koj, thov nug koj ib los hais tias yuav ua li cas es kuv thiaj tsis nyuaj nyuaj siab es kuv tseem yog hluas nkauj xwb tab sis muaj kev lwj siab heev li tsis paub yuav ua li cas. Tseem yoo tos koj, yog li ntawd koj yuav tsum tau qhia koj qhov kev nyuaj siab los hais tias seb koj qhov kev nyuaj siab ntawd yog dab tsi. Peb 100 200 tawm leej nyob rau hauv no lawv yuav pab tau koj qhov kev nyuaj siab. Tej zaum yog hais tias koj tsis paub hais tias koj qhov kev nyuaj siab ntawd yog dab tsi, txhais tau hais tias koj tsis nyuaj siab. Tiam sis qhov ntawd koj tsuas lam nyuaj siab xwb. Es kom nej paub hais tias yog ib tug hluas nkauj nyob, peb xav hais tias nws lwj siab heev. Thaum peb yog ib tug hluas nkauj nyob, peb xav hais tias ua cas lub neej no yuav nyuaj luaj. Yog hais tias hnub no es yus tawm kiag ntawm yus niam yus txiv mus ua kiag yus lub neej ntshe yuav kaj siab lug. Tab sis qhia yeej tseeb thiab qhia ncaj ncaj hais tias yog hnub no yus tseem saib tsis tau yus tus kheej, yus tseem thab kha tsis tau laib yus tus kheej, koj txhob rawm pees maj hais txog qhov hais tias yus yuav pais ua yus lub neej. Pais ua yus lub neej lawm mas nws tseem muaj hauj lwm ntau tshaj rau yus tshaj qub mas yus haj yam tseem yuav tsis, yus haj tseem yuav nyuaj siab tshaj no kaum npaug ntxiv na. Niam laus, ua cas kuv tus hlub nws tham hluas nkauj tas li xwb os, es kuv twb ua tag 100 tsav yam zoo rau nws lawm ne, ua cas nws thiaj ua tau li ntawd rau kuv na los? Dawb loj na, niam laus xav hais ib los rau koj yom, yog hais tias thaum koj hais li ko tuaj na, yog hais tias koj zoo tiag tiag ib yam li koj hais thiab koj twb ua zoo tag nrho ib puas tsav yam rau nws lawm, niam laus xav nug koj ib los dua hais tias koj twb ua zoo rau nws, koj twb yog tus siab ncaj siab dawb, hlub nws ib leeg, nws ib leeg twb yog tus nws siab coob tham hluas nkauj xwb, es yog vim li cas koj thiaj li tawm tsis tau ntawm nws mus rau lwm qhov? Es yog vim li cas koj thiaj li tseem hlub nws? Yog vim li cas koj thiaj li tseem nyob? Yog hais tias koj teb tsis tau qhov no ces nws yuav muaj ib qho hais tias yog yus ua zoo npaum li ntawd thiab yog zoo tag npaum li ntawd lawm, ces nws yeej yuav tsis mus ntawm yus, nws yeej yuav nrog yus nyob. Qhov uas hnub no nws tsis nrog yus nyob, qhov uas hnub no nws mus muaj dua tus tshiab, tej zaum qhov ntawd yuav yog nws qhov kev kaj siab zoo siab. Tej zaum peb yuav xav hais tias ua cas nws siab dub ua luaj os, kuv twb ua zoo tag nrho ib puas tsav yam rau nws lawm los ua cas nws tsis pom? Vim yus tsis yog nws qhov kev kaj siab zoo siab, ces txawm koj zoo npaum twg los nws yuav tsis pom txiaj ntsig. Koj hais tias ua cas tus tod twb tsis hlub koj npaum li kuv es ua cas koj ho mus? Vim hais tias tus tod yog tus tom no txoj kev kaj siab thiab zoo siab. Es koj txhob tu siab hais tias yog vim li cas nws thiaj li tsis xaiv koj, koj txhob tu siab hais tias yog vim li cas nws thiaj li mus ntawm koj. Txhua tsav txhua yam nyob rau hauv ntiaj teb no nws muaj nce thiab muaj nqis. Yog txog lub sij hawm thaum lawv hloov pauv lawm ces txawm koj yuav ua zoo npaum twg los lawv yeej yuav hloov pauv. Zoo ib yam li ib lub txiv, yog thaum nws yuav lwj lawm ces li cas los yeej yuav lwj, yog thaum nws yuav siav lawm ces li cas los nws yeej yuav siav. Txog lub caij ntuj nag lawm ces li cas los nws yeej yuav lub caij ntuj nag. Thaum nag tab tom los los koj yuav mus qw kom nws tu, nws yeej yuav cheem tsis tau, nws yeej yuav los. Kom koj paub hais tias tej zaum nws xaiv nws txoj kev kaj siab zoo siab. Yog koj yog nws, tej zaum koj twb ua li nws ua thiab es yog hais tias nws phem xwb koj zoo ces yuav yog tus tawm ntawm thaj chaw ntawd los. Tej zaum nws yuav yog ib qho kev txiav txim siab nyuaj tshaj plaws rau yus, tab sis yog hnub no koj tawm kiag tau ntawm thaj chaw ntawd mus rau thaj chaw tshiab, ces hnub ntawd koj yuav tau ib lub neej tshiab uas kaj siab lug thiab koj yuav zoo siab qhov hnub ntawd koj tau tawm thaj chaw ntawd. Niam laus, kuv xav nug koj ib lo lus no koj pab teb rau kuv os, vim muaj ib tug phooj ywg nug kuv es kuv thiaj xav kom koj ho qhia rau kuv. Kuv paub yog muaj ib tug hlub, nws xav kom yus thiab nws sib yuav los nyob ua ke, tab sis yog yus tseem xav mus kom txog yus lub hom phiaj thiab tseem xav caum txoj kev npau suav es yuav ua li cas zoo os? Koj mus ua kev deb, yog hais tias hnub no yog nws hlub yus tiag tiag, ces nws yeej yuav nrog yus taug yus lub hom phiaj. Tab sis yog hais tias hnub no nws yeej yuav yuav yus tiag tiag xwb, muaj li ob xab thas nab kas nyob rau ntawd. Nqe thib ib, yog hais tias nws yuav tau yus mus lawm, nws saib xyuas puas tau yus, nws nrhiav puas tau rau yus noj, yus puas yuav txom nyem, thiab thaum yus yuav tau nws lawm, nws puas yuav pub yus mus yus lub hom phiaj ntxiv lawm los yog hais tias nws dap a na khov ntawm yus kiag li lawm. Nqe thib ob ntawm no yog hais tias nws twb tsis tau muaj tham nab uas yuav saib xyuas tau koj, mus txog nej ob leeg mam li xeem khwv, mus txog nej ob leeg mam li xeem nqis tes ua xwb. Ces hnub no koj ua ib leeg zoo dua, koj npaj koj lub hom phiaj, nws yuav sib tshaj li koj mus ev ib co neeg ntxiv nrog koj. Es hnub no yus ib leeg xwb yus mus npaj yus lub hom phiaj nws yuav zoo dua. Txoj kev sib yuav yus yuav hnub twg los tau. Yog hais tias hnub no koj yog tau ib tug niam tsev zoo, yuav mus yog ib tug niam tsev tsis yooj yim. Yog hais tias koj mus ua tsis tau ib tug niam tsev zoo, ces koj yuav ua lub neej tu tu siab. Yog hais tias li niam laus, tej zaum niam laus yuav xaiv niam laus lub hom phiaj ua ntej, mus pom kom thoob ntiaj teb, mus pom kom ntau ntau yam, mus paub kom txhua txhua yam nyob rau ntiaj teb thiab mus kom txog txhua txhua yam na, thaum ntawd koj thiaj paub tias yuav txiav txim siab li cas. Es koj mus pom lub ntiaj teb no kiv tas lawm, thaum ntawd koj mam li rov qab los yuav txiv, koj lub siab thiaj li tuag rau qhov ntawd. Es tsis txhob ua li ib co viv ncaus, lawv maj maj yuav txiv, yuav txiv tag nrho ces lawv yuav tso kiag lawv cov, lawv yuav nrauj lawv cov txiv es lawv yuav rov qab los tham Hmoob Mes Kas, los tham thauj kej es yuav los ua li no. Yus tsis yog cov zoo ntawd, yus xaiv lub hom phiaj, yus yuav ib zaug twg lawm kav ib sim neej. Kuv pog nws tau hais rau kuv hais tias, yus ua ib sim hluas nkauj nyob xwb. Yog hais tias yuav yuav txiv ces yuav yuav ib zaug, koj tsis txhob yuav ntau ntau zaus. Ua luam tsev zoo thawj ntsug, txiv zoo thawj tug. Txiv neej mas yog lawv yuav ntau ntau tus poj niam lawm los lawv nrauj nrauj ntau ntau tus poj niam lawm los lawv mus yuav dua tus hluas nkauj tshiab lawv tseem tau. Tab sis hu li peb poj niam thaum peb tseem yog hluas nkauj zoo zoo nkauj kiag xwb, es yog hais tias yus tsis ua zoo xaiv, thaum ntawd yus muaj tau yus lub neej. Koj xav hais tias yus yog hluas nkauj xwb, es lawv yuav tau yus mus lawv twb tsis hlub yus lawm. Es yog koj rov qab los nrog koj niam koj txiv nyob, thaum ntawd koj yog hluas nkauj tom ob, koj xav hais tias lawv yuav hais li cas? Thaum ntawd txawm koj yog ib tug ntxhais zoo npaum twg los lawv yuav hais tias yog nws zoo npaum ntawd tus txiv yeej tsis nrauj nws rov qab los. Thaum ntawd koj yuav tu siab heev rau koj tus kheej. Thaum ntawd koj yuav tsis pom qab yuav ua txoj hauv kev twg. Ces yog li ntawd niam laus xav kom koj xaiv koj lub hom phiaj, niam laus xav kom hais tias yus taug yus txoj kev npau suav mus, nws yuav zoo dua li qhov yus muab yus lub neej coj los tso. Es nyob zoo hais rau tus kheej hais tias yog hnub twg kuv yuav txiv lawm ces kuv tsuas yuav ib tug lawm xwb, kuv yuav tsis yuav ntxiv. Tau kuv pog hais li no, peb yawg nrauj peb pog puag thaum peb pog muaj 30 xyoo, kuv pog muaj tag nrho los yim tus me nyuam. Kuv pog yog ib tug uas nquag heev. Kuv pog yog ib tug neeg hais tias nws muaj ib yam li nws ib tug neeg uas nquag nquag sawv ntxov ntxov heev. Leej twg pom nws los leej twg yeej ntshaw nws na. Tab sis peb pog hais rau nws tus kheej ib txwm hais tias nws ib sim neej nws yug los nws tsuas muaj ib tug txiv xwb, nws yuav tsis muaj ntau ntau tus txiv. Txawm leej twg yuav hais li cas rau nws los nws tsis care. Thaum ntawd nws yeej nyob nyob tam no peb pog twb muaj li 80 tawm xyoo lawm. Ces peb pog yeej qhia li no rau peb cov ntxhais txhua txhua leej tag nrho li. Ces xav kom yus ib tug ntxhais yus tej zaum mas yus hnub no koj tsam pem tiag tiag lawm mas nws kuj yog ib yam, tab sis yog tias tsis tau tsam pem heev nws kuj yog ib yam thiab na. Nyob zoo rau koj thiab os Ntsuv, nyob zoo na. Tos me me ais os, kuv saib tso na. Niam laus, kuv tus hluas nraug nws rov los hlub kuv, es yuav hlub los tsis hlub vim nws twb tso kuv lawm. Tag kis yeej tseem hlub koj. Nyob zoo hais tias ib tug tib neeg, koj yuav hloov nws lub siab mas yus hloov tsis tau. Tus tib neeg uas nws ib txwm siab dub rau yus lawm, ces tsawg tsawg xwb qhov nws yuav rov qab los hlub yus li qub tes tua. Es kom koj hais rau koj tus kheej hais tias yog ib hnub twg nws rov qab ua siab dub rau koj, koj ho lees txais puas tau? Thiab yuav tsis hais pab kas hais tias 100 percent nws los hlub koj lawm ces nws yuav hlub koj tag nrho 100 tsav yam. Tab sis yuav tsis hais pab kas hais tias nws los lawm nws yuav tsis hlub koj. Nws yeej hlub koj. Tab sis kom nco ntsoov hais tias ib tug txiv neej nws twb tau ua yus mob siab los dua lawm, ces qhov ntawd yog ib lub kev txhab rau yus ua rau yus nco. Ces qhov ntawd nws yog ib qho ces tab xam nws faam rau yus lub hlwb, ces ib hnub twg qhov ntawd yuav rov qab tshwm sim los rau hauv yus lub neej. Yog koj hais tias yus puas yuav tham lawm, yog hnub no koj tseem tsis tau muaj tus hlub thiab yog koj tseem hlub nws koj tham los tau. Tab sis yog hais tias hnub no koj yeej muaj tus hlub thiab koj yeej xav tias koj tsis hlub nws li lawm, txawm rov qab los los koj tsuas ua phooj ywg koj zam txim tau rau nws lawm xwb ces kev txiav txim siab nyob nrog ntawm koj tus kheej, vim koj yog tus tham nws koj yuav paub txhua yam ntawm neej zoo tshaj li niam laus na. Yus yuav ua li cas yus tus hlub thiaj tsis mus tham hluas nkauj lawm na has nqi kuv. Ntxhais Nkauj Hnub kuv twb hais tas lawm na yom. Kuv twb qhia tas lawm tab sis koj mam rov qab mloog lossis niam laus mam qhia rau koj. Yog koj xav tias yuav ua li cas nws thiaj li tsis mus tham hluas nkauj ces nws yuav tsis muaj hnub hais tias kom tsis mus tham hluas nkauj. Txiv neej mas koj yim hais lawv yim mus, koj yim qhia lawv yim dhuav, koj yim cheem, ces txhais tau koj yim txhob lawv. Yog lawv xav mus los cia lawv mus lawv, tab sis hais kiag rau lawv toog toog hais tias kuv tsis nyiam neeg siab coob na thiab kuv tsis nyiam cov neeg uas lawv zais zais siab os. Kuv qhia rau koj yom, koj yeej tsis qhia rau nws na, koj yeej tsis hais rau nws hais tias koj pom nws qhov txhaum, koj yeej qhuas hais tias nws zoo xwb, tab sis koj yuav tsum qhia rau hais tias koj yog hom neeg zoo li cas nyiam zoo li cas. Tab sis thaum yus hais tias kuv yog neeg tsis nyiam dag, kuv yog neeg uas tsis nyiam siab coob siab ntau, koj yuav tsum ua kom tau tus qauv rau lawv. Muaj ib tug tij laug nws hais rau kuv hais tias yog hnub no koj xav kom lawv noj tshuaj koj yuav tsum tau noj tshuaj ua ntej, yog hnub no koj xav kom lawv hlub koj koj yuav tsum tau hlub lawv ua ntej. Es yog hais tias hnub no na lossis hais tias sij hawm no, yog hais tias koj xav kom nws txhob siab coob siab ntau ces qhia lawv toog toog hais tias koj tsis nyiam, thiab koj yuav tsum tsis txhob dag lawv thiab kom paub li ntawd. Niam laus, kuv tus hluas nraug nws hais tias hlub kuv xwb tab sis nws pheej online nrog lwm tug, es puas yog nyiam yug ib leeg tiag? Yog hais tias yog hluas nraug xwb ces koj yuav hais tsis tau kom nws nyiam koj ib leeg, koj yuav cheem tsis tau kom nws tham koj ib tug. Nyob rau txiv neej lub siab ces nyob rau 95 percent, muaj 5 percent nyob rau ntawd xwb, lossis 100 percent muaj 5 percent nyob rau ntawd qhov uas lawv thiaj li tsis tham hluas nkauj. Tab sis yog hnub no es yus ho tham tau tus nws tias nws hlub yus tab sis tseem nrog lwm tus online, qhov ntawd txhais tau hais tias nws twb tsis hlub yus ib leeg. Nws yeej hlub yus tab sis nws tsis hlub yus tag, hlub yus 50 xwb muab 50 rau lwm tus lawm. Tej zaum twb tsis nto 50, 40 nyob rau ntawd xwb. Es yus txhob tu siab, yog hluas nkauj hluas nraug xwb, yog yus twb pom lawv qhov tsis zoo, es yus twb muaj qhov lus nug rau yus tus kheej lawm, ces qhov ntawd yog ib qho hais tias yog koj keb tau qhov npa nham ntawd ces koj yuav tawm tau qhov teeb meem ntawd ib yam nkaus na. Kaj siab hawm niam laus, ua cas tus hlub twb hlub hlub yus thiab twb tuaj ntawm yus tas li xwb los cas yus yeej tsis ntseeg nws siab li, es yuav ua li cas os? Kaj siab hawm, rov qab nug koj tus kheej dua hais tias yog koj tsis ntseeg nws siab los yog koj tsis ntseeg koj tus kheej siab. Hnub no qhov npa nham ntawd nws yuav tshwm sim los rau yus lossis hais tias yus tsis ntseeg. Kom qhia koj paub hais tias yog hais tias koj muaj qhov xam nyas nws qhia rau koj hais tias kom koj tsis txhob ntseeg tsis txhob ntseeg, thiab ua cas kuv tsis ntseeg nws li. Thaum ntawd nws yuav ua lub cim rau koj kom nco ntsoov paub hais tias nej twb kheev hnov lawv hais ne, กฎแรงดึงดูด. Yog hnub no hais tias koj xav dab tsi koj yuav tau txais yam ntawd. Yog hnub no koj lub hlwb na, koj xav rawv qhov tsis zoo, koj xav rawv qhov nws yuav tshub, koj xav rawv qhov tias nws tsis hlub koj ib leeg, จักรวาล yuav จัดสรร yam ntawd los rau koj kom nco ntsoov es tsis txhob hais tias yus, yog lawv tuaj ntawm yus tas li, lawv hais lus zoo rau yus tas li, ces yuav qhov ntawd xwb. Ua tsaug rau lawv txoj kev hlub yuav zoo dua li koj muab koj lub sij hawm coj mus xav qhov tsis zoo ntawm lawv. Nco ntsoov, yog koj xav zoo zoo koj yuav tau yam zoo zoo los, yog koj xav yam tsis zoo ces koj yuav tau yam tsis zoo los rau hauv koj na. Yog lawm koj hais yog kawg niam laus, ua cas yus tus hlub ho dag yus tas li xwb, nws twb hais tias nws tsis dag yus cas nws ho dag yus xwb. Yog li koj ntseeg tau hais li cas hais tias nws dag koj, dab tsi thiaj li qhia tau rau koj hais tias nws dag koj? Yog hais tias nws hais rau koj hais tias nws tsis dag koj, tab sis ua cas hnub no nws ho dag koj? Ua neej nyob tej zaum qee lo lus yus kuj yuav hais tau tab sis yus kuj ua tsis tau. Es yog hais tias nws dag koj tag li txhua txhua zaus li ces kuj yog ib qho hais, tab sis yog ntau ntau zaus es mam li ib zaug xwb ces qhov ntawd kuj zam txim. Vim hais tias yus yuav hais tsis tau kom lawv yuav tsum ua kom tau 100 tsav yam rau yus tag nrho. Thiab tsis paub hais tias qhov nws dag ntawd yog dag dab tsi, koj yuav tsum tau qhia los hais tias nws dag koj yog dag dab tsi, peb thiaj yuav keb qhais mus tau zoo. Thiab yog ib tsam ces koj hais tias nws dag koj, tab sis niam laus tias cas nws li no no, pliag niam laus ho keb npa nham yuam kev rau koj. Yog li ntawd yuav tsum tau sau kom tau จุดประเด็น tuaj yog koj xav tau lo lus raws siab xav na. Npaim li kuv pom koj kawg os. Niam laus, yog yus tus hlub mus hlub lwm tus lawm vim txoj kev hlub nyob deb es nws ua siab dub rau yus, tab sis ho tsis kam tso yus thiab es yuav ua los yuav tso. Qhov ntawd rov qab nug koj tus kheej seb koj nyob nrog nws koj puas muaj kev kaj siab zoo siab. Rov qab los nug koj tus kheej hais tias koj hlub nws npaum li cas. Rov qab los nug koj tus kheej hais tias koj nrog nws nyob es yuav zoo dab tsi rau koj. Koj tsis txhob nug leej twg, tsis muaj leej twg pab tau koj, vim koj tus hluas nraug nrog koj tham tsis yog nrog niam laus tham, tsis yog nrog leej twg tham. Rov qab nug yus tus kheej dua hais tias yus nrog nws nyob lawm yus puas muaj kev kaj siab zoo siab, nws yuav zoo tshaj li qhov hais tias lwm tus txiav txim siab. Ib ntsis niam laus cia li hais rau koj tias tso kiag xwb os puas yog, tab sis ib ntsis koj tias ua cas nws hlub hlub kuv thiab ua cas niam laus kom kuv tso ne, puas yog? Yog li ntawd yuav rov qab tau los nug yus tus kheej yog ib qho zoo na. Peb ces pub hauv qab no tuaj mus. Niam hluas, kuv tus hlub twb tsis hlub kuv li, ua cas kuv ho hlub nws ua luaj li, yog ua cas lawm os? Koj tus hlub tsis hlub koj tab sis ua cas koj hlub nws tshaj plaws li? Vim tias nws yog ib qho nyob rau ntawd hais tias tib co lawv kuj yuav ntseeg yom hais tias yog txoj hmoov. Tib co lawv kuj yuav ntseeg hais tias yog nyob ntawm yus tus kheej. Qhov uas yus hlub hlub lawv, lawv tsis hlub yus, ib qho yog yus ntshai tias tsam yus mus tsis tau tus zoo li lawv lawm. Ho yog hais tias ib qho kuj yog lawv hlub yus thiab tab sis yus tsis pom xwb. Kom nco ntsoov hais tias yog lawv tsis hlub yus ib qho me me li lawm es yus hlub lawv xwb, qhov ntawd yog qhov yus khuv xim lub sij hawm. Qhov ntawd yog qhov uas yus tsis xav plam nws mus vim yus nkim yus lub sij hawm ntev dhau heev nrog rau nws. Thiab yog hais tias hnub no koj toj cuaj tsis tau npa nham li hais tias koj hlub nws los tsis hlub, txhais tau tias koj twb tsis hlub nws. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws yuav tsum tau hlub yus tus kheej. Tus viv ncaus yog hnub vaj, yog hnub no koj hlub koj tus hlub, tshaj plaws dhau qhov hlub lawm, ces koj tus hlub ntawd nws yuav saib koj tsis muaj nqis. Yog li ntawd koj yuav tsum tau saib koj tus kheej kom muaj nqis, kom tsim nyog koj thiaj li yuav tau txais txoj kev hlub los. Yog hnub no koj saib koj tus kheej tsis raug nqis, yog hnub no koj saib koj tus kheej tsis muaj nqis, koj saib koj tus kheej koj tsis hlub nws, ces nws yuav tsis hlub koj. Es koj txhob tu siab hais tias yog vim cas nws tsis hlub koj. Yog koj hlub lawv 100 lawm, koj hlub koj ib, tej zaum koj tseem hlub koj xoom xwb ces koj yuav tsis tau dab tsi. Nco ntsoov hlub nws 100 lawm yuav tsum hlub yus 100. Hais rau tus kheej hais tias tus poj niam zoo tshaj plaws nyob rau ntiaj teb yog kuv lawm xwb. Yog nws tsis yuav kuv, nws tsis care kuv, nws tsis hlub kuv, txhais tau hais tias nws yog neeg tsis pom kev lawm. Hais tau zoo, ua tsaug ntau nawb. Niam laus, koj hais tau yog lawm os mas niam laus, ua koj tsaug nawb. Koj qhia tau zoo heev li os, kuv mam li coj mus kawm cia ua kev paub os niam laus. Yog tias ua ib khub nkauj nraug tau peb plaub xyoos, cov laus, peb plaub xyoos, cov laus xws li niam thiab txiv, yus niam yus txiv lawv los yeej paub tias yus ob leeg sib nyiam los ntev lawm, es nws ho kom sib yuav ua ntej. Hais txog lub txoj kev npau suav tom qab sib yuav, tab sis pheej zoo li tseem muaj qhov khuam khuam siab thiab es koj pab qhia rau kuv thiab. Nkauj Hmoob kev deb niam laus xav qhia rau koj yog ua tus viv ncaus nyob rau lub zej no hais tias tej zaum na, ib co txiv neej lawv hais rau yus hais tias thaum lawv xav yuav yus ces lawv hais tias ob leeg mas tau ib lub hom phiaj ua ke, tab sis thaum lawv yuav tau kiag yus mus lawm, thaum ntawd yus yog tus noog nyob rau hauv lawv lub nkuaj, nyob rau hauv lawv lub tawb, ces lawv yuav tsis tso cai yus mus ua tej yam dab tsi kom yooj yooj yim. Yog hais tias lawv tsis tso cai ces yus yeej mus tsis tau. Es kom peb txhua leej paub hais tias qhov uas thaum koj mus lawm na, thaum koj tawm mus ua lub neej lawm, txoj kev txiav txim siab ib yog los ntawm koj, txoj kev txiav txim siab ob yog los ntawm koj tus txwj nkawm. Yog koj ua dab tsi koj tsis qhia nws ces koj yuav yog tus neeg zais siab. Koj ua thiab ua ces nws yuav tsis hlub koj. Koj qhia nws los zoo nkaus li nws pheej txwv txwv koj lub hom phiaj li, zoo nkaus koj ua tsis tau li. Thaum kawg koj cia li yog ib tug poj niam ruam nyob zov tsev tu me tub me nyuam lawm xwb. Nws yuav muaj ntau ntau xoj thas rau yus, tab sis tej zaum qhov ntawd kuj yog hais tias nws thiab koj nej sib tham los ntev, tej zaum koj yeej paub hais tias yog koj yuav nws lawm, tej zaum hais tias koj kuj yuav tau txais txoj kev hlub es nws yuav pub koj koj lub hom phiaj mus thiab. Tab sis kuj yuav tsis lav pab kas 100 percent hais tias yuav yog qhov ntawd, kuj yuav tsis lav pab kas hais tias yuav yog qhov tom no, kuj yog tsib caug tsib caug, yuav tsum tau sim thiaj li paub na. Niam laus koj hais tau txhawb kuv lub zog heev os. Ua tsaug na, yog vim li cas yus tus hlub thiaj li mus yuav lwm tus. Nyob zoo rau koj mog, nyob zoo nawb. Nyob zoo rau txhua leej os. Ua cas kuv tus hlub tsis xav hlub kuv li os? Kuv teb cov sawv daws no ib qho na. Paj Kub Tsab hais tias nyob zoo os tus viv ncaus, koj keej kawg li, thov qhuas koj nawb los. Ua tsaug ntau ntau rau koj thiab os. Niam laus, kuv tus hluas nraug wb sib tso, wb twb sib tso los tau ib thiv lawm, es nws tseem kom wb rov los sib hlub dua, es yuav ua li, es yuav hlub los tsis hlub os? Xav qhia rau koj hais tias tej zaum na, txoj kev sib tso ntawm yus ntawd nws yog ib qho kev hais tias sib tso sib twm xwb. Yog nej sib tso tau ib as thiv xwb es nws twb rov qab los dua ces qhia rau koj hais tias tej zaum nyob rau ntawd nws qhov hej kas xab thas nas kas ntawd tej zaum nws aj txaj chim chim siab es nej sib twv nws lam tso koj xwb. Qhuam tseem tej zaum tiag tiag nws twb tsis tau xav tso, koj twb tsis tau xav tso nws, nej ob leeg tseem sib hlub. Yog nws hlub koj, koj hlub nws, rov qab hais ua kas rau nws, muab ua kas rau lawv tau txhua txhua lub sij hawm. Yog hais tias koj tseem hlub nws thiab nws tseem hlub koj, es nyob zoo hais tias yog thaum uas lawv thiab yus sib nkag siab lawm no ces ua zoo sib hais dua es tib thaum txhob sib twv yom, tib thaum ces tias koj tso tsis tau kuv ces koj yog dev na. No ces lawv tias kuv tsis xav yog dev kuv kuj tso koj. Nyob zoo lo twv no mas tsis zoo twv tshaj plaws li. Thaum koj twv kiag lawm ces thaum ntawd lawv ua tuaj koj yuav hais tsis tau cas li cas, coj mus hais pem xeem los yus kawg swb xwb na. Niam laus, yus tus hlub, niam laus tus yus hlub hlub, yus tsis tau nws yuav ua li cas, yuav ua, pawm los. Niam laus, cas kuv tus hlub tsis hlub kuv li os, dag kuv li dag kuv xwb os, mob mob siab li os. Yog nws dag koj li dag koj, mob li mob siab xwb, thiab nws yeej tsis khes koj, thiab nws yeej tsis haib qhuam hmuv xwm rau koj, tsis xom cai tsis xav cai rau koj, yog koj ib leeg xwb, koj sim qhia seb yog vim li cas koj thiaj li tseem tso tsis tau nws. Yog hais tias hnub no nws ib leeg phem, nws dag koj mob siab xwb, koj twb yog tus zoo tshaj, Tsis zoo tshaj los qhov yus tawm los mus. Hnub no yog lub ntuj tsis tsaus, peb yuav tsis pom hnub qub saum ntuj. Yog hais tias hnub no koj tsis paub txoj kev mob siab ntawm txoj kev hlub ces koj yuav mus nrhiav tsis tau txoj kev hlub tseeb tiag thiab os. Niam laus ua cas kuv twb tsis tau yuav txiv dua li, cas luag tej lwm tus pheej tias kuv yuav txiv ib zaug dua los lawm no es kuv tsis nkag siab li, cas lawv ho yuav hais kuv tsis zoo li. Hnub i kuv mus kawm ntawv los a txas tseem nug kuv tias puas yog kuv muaj txiv lawm, kuv teb tias kuv tsis tau muaj. Tab sis ua cas kuv xav tsis tawm li, ua cas kuv tsis xav mus kawm ntawv li, koj puas kam teb rau kuv? Yog li dab tsi thiaj li qhia tau hais tias, yog vim li cas lawv thiaj li hais mas koj tsis tsev kawm ntawv tshiab los yog li cas? Leej ntawd ko pes leej pom ka tim xwb. Niam laus na, ok, niam laus qhia hej kas xab thas lab kas ci kiag ntawm niam laus rau nej. Lub sij hawm thaum niam laus niam tais, peb mas peb yog cov uas tseem coj kev cai qub yom, xws li peb tseem coj xwm kab. Ho peb niam tais no mas yog cov uas lawv ntseeg Vajtswv es lawv mus kev cai tshiab lawm. Lub sij hawm ntawd ces niam laus yuav tau thauj niam laus niam thiab, niam laus yuav tau thauj niam laus niam tais mus tshawj tas li. Peb nyob ze tshawj thiab mus ntawm peb mus rau pem tshawj pab mas li 10 tawm nas this thiab pab mas ntawd yom, caij tsheb. Ces niam laus tau mus tas li tas li. Thiab thaum ntawd niam laus ib yam li nej paub hais tias cov uas mus tshawj na yom mas cov hluas yuav zaum pem ntej, cov laus yuav zaum nram qab. Cov laus yuav zaum cov laus phab, cov hluas yuav zaum cov hluas phab, txiv neej nyob txiv neej phab, poj niam nyob poj niam phab na. Tab sis thaum ntawd niam laus mus ces niam laus nrog niam laus niam tais ces niam laus kuj tsis paub leej twg tim tshawj thiab. Thaum ntawd ces niam laus mus nrog niam laus niam tais zaum ces coj li ib tug neeg loj thiab kuj tsis nrog cov hluas nkauj ntawd sib tham li. Thaum ntawd no ces niam laus kuj mus nrog cov laus zaum, nrog cov laus lawv hu nkauj, nrog cov laus lawv hu. Ces pom li hais tias muaj ib tug uas nws nrauj txiv los thiab na yom, muaj ib co uas lawv nrauj txiv los. Ces lawv xav hais tias tus ntawd no mas nws nrauj txiv los tab sis nws mus nrog hluas nkauj lawm. Ok. Ok. Thaij daim duab ib thib lawm. Tab sis tus ntawd na yom, mas nws nrauj txiv tab sis mus nrog cov hluas nyob, mus nrog cov hluas zaum xwb. Xam lav li niam laus na, nej paub, xam lav li niam laus mus ib yam ib tug neeg laus hnav qab ncaws xub phaj mus zaum nrog cov laus, mus nrog cov laus nyeem Vaj Loog Kub. Lawv hais rau niam laus hais tias, puas yog koj yog tus nyuam qhuav nrauj txiv na? Tus ntxhais ntawd mas yuav Suav yom. Puas yog koj, puas yog tus ntxhais nyuam qhuav nrauj Suav los na? Hais ntawd rau niam laus na. Ces niam laus teb tias, tsis yog, tab sis mas lawv xav tias niam laus yog no, ces lawv nug niam laus ces lawv tias, tsis yog a, kuv tsis tau yuav txiv dua. Lawv tsis ntseeg, lawv tsis ntseeg. Ces thaum uas tus viv ncaus ntawd yom, lawv tsis paub tias tus viv ncaus ntawd yog, vim li nws tseem hnub nyoog hluas hluas ib yam nkaus xwb. Ces tom qab lawv mam paub lawv tias, ua, ces peb xav mus yuam kev deb lawm, peb xav tias koj yog tus neeg muaj txiv ntawd no, peb thiaj tsis kam khais koj li os, tab sis koj yog li no no thiab yom na. Ces thaum ntawd qhia rau nej tias tej zaum nws aj txaj pes leej thib sib nkag siab yuam kev xwb. Nyob zoo rau koj nab ntsum tus neeg zoo nkauj. Niam laus koj pab teb rau kuv, yus tus hlub yog nws nrog hluas nkauj tham, yus hu mus nws tsis tau teb yus, es nws tham tag es yus tias nws nrog leej twg tham es nws hais tias nws nrog leej twg tham es nws hais tias nws nrog hluas nkauj tham no es yog ua li cas nws puas hlub yus? Os, tus neeg hlub koj, tus neeg koj tsis hlub a, kuj zoo heev, zoo heev mas. Yog hais tias nws tham tas es koj hu mus rau nws, es nws txais es nws tseem qhia koj ncaj ncaj li ntawd ces zoo heev mas, zoo dua li cov uas koj hu mus es nws tseem hais rau koj tias, tus hlub, kuv tseem nrog kuv cov phooj ywg tham, nws zoo dua li cov uas lawv dag li ntawd na. Yog nws qhia yus toog toog kiag lawm nws tseem zoo dua, yus txaus tu siab los tseem tu siab tau. Ho ib co lawv tias, kuv tseem nrog phooj ywg tham xwb, txhob chim mas, txhob chim mas. Thaum koj paub khuam cees koj tseem tu siab tshaj, txhob tu siab txhob chim. Zoo siab hais tias lawv na twb tsis kam dag yus, lawv twb qhia yus, lawv twb ntshai tsam tu siab, lawv twb qhia yus ncaj ncaj lawm ces yuav los ntawd xwb. Hmo no koj zoo nkauj heev li os niam laus, ua tsaug na. Yog hais tias zoo nkauj heev no ces, yog hais tias zoo nkauj heev no ces thov ib leeg ib share ntxiv saib. Tau pais na, rau ib tug. Niam laus, ua cas kuv tus hlub hais tias nws hlub kuv tab sis nws ho tsis kam tso kuv thiab nws wb li duab rau hauv Face na, tab sis nws tias nws yuav tau kuv nws mam tso wb li duab xwb es kuv tsis paub yuav tham mus ntxiv los tsis tham lawm niam laus. Niam laus, muaj ib tug tij laug hais rau niam laus hais tias qhov uas lawv tsis tso yus li duab vim yus yog tus poj niam. Yog hais tias lawv yuav tso yus li duab thiab lawv ua ke, thaum yus thiab lawv tsis sib yuav ces lawv tsis yog tus puas, yus yog tus puas xwb. Lawv tsis tau maj cai hais tias xyov lawv puas yuav yus, lawv tsis tau maj cai hais tias xyov yus thiab lawv zoo li cas, lawv thiaj li tsis tau kam tso yus li duab. Ho thaum hais tias lawv yuav tau yus lawm mas lawv tso, lawv yeej paub hais tias nws yeej tsis muaj dab tsi lawm vim tias yeej yog yus tus lawm. Ces qhov nyob rau ntawd qhov lawv tsis tso yus nws kuj muaj ob xab thas nab kas nyob rau ntawd ib yam li qhov ib mas zoo li niam laus hais tag mus ntawd. Ho qhov thib ob ces nws yog qhov uas hais tias yog lawv tseem tsis tau tag siab rau yus, lawv tseem muaj lub siab hais tias lawv tseem xav mus muaj dua lwm tus thiab. Tab sis xav kom paub hais tias yog ua ntej koj yuav tso duab na, peb cov viv ncaus peb tsuas lam yuav ntshaw xwb os, qhov tso duab khub, peb pom lawv tso duab es yus ntshaw ntshaw, yus xav xav kom yus muaj ib tug hlub zoo zoo li lawv xwb. Tab sis yog hnub twg lawv tsis yuav yus na, hnub ntawd yus nrov tshaj. Hnub ntawd koj mus tom ntej yuav tau ib tug hlub uas nws tsis tshua hlub yus, hnub ntawd yog koj mus tom ntej koj yuav tsis tau ib tug hlub hais tias nws yuav nkag siab yus lawm. Lawv hais ib qho qho xwb los es koj yooj yim li no ne yom, nej yooj yim li no ne yom, thaum ntawd ces koj haj yam yuav ua ho tsis tau. Lawv tsis kam tso yus li duab los tej zaum ab txaj nws yog qho xas nyas las thib phij xes mas. Tab sis nws kuj muaj ob peb xab thas nab kas thiab, saib raws qhov tseeb seb hais tias yog vim li cas. Yog nws muaj yus ib leeg xwb es nws tsis kam tso ces tej zaum kuj yog qhov ntawd. Ho yog hais tias nws yeej tsis hlub yus ib leeg, nws yeej paub tias neeg siab coob ces tej zaum kuj nyob rau xab thas nab kas thiab na. Niam laus, kuv tus hlub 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 kuv kawg tab sis nws tsis muaj a loos rau kuv li. Nws tsis muaj a loos rau koj li los? Qhov mas yog li cas? A loos lwj npus tias, a loos lwj li cas yuav tsum tau qhia na. Niam laus, es yog yus tus hlub twb hais tias hlub yus tab sis nws pheej muab tej lus dhau los hais tas li rau yus xwb es yuav ua li cas? Ok, qhov ko yog ib qho npa nham, npa nham lwj npau xaum, ib yog lwj thib phaj mas. Zoo yam tej zaum nws hais mas ab txaj tias tsis muaj qhov twg yuav ua rau nws hais tau nws kaj siab npaum ntawd ne. Tej zaum cov lus yav tas dhau los kuj yog nws ib qho kev kaj siab zoo siab ne, koj yuav cas mus cheem tau. Txhob tu siab, yog zaum txhob tu siab. Yog nws muab yus lub neej yav tas dhau los coj los hais na, yuav tsum tau qhia kiag rau nws na hais tias kuv tsis nyiam kom koj muab kuv lub neej yav tas dhau los coj los hais, yav tas li cas yeej yog yav tas lawm. Thiab yam kuv xav tau hnub no yog pib lub neej tshiab zeg no. Yav tas na, li cas los yeej yog yav tas, yeej rub tsis tau rov qab los lawm, koj los ib yam nkaus, kuv los ib yam nkaus. Peb txhua leej yeej muaj lub neej yav tas dhau los na, es koj yuav kom ua cas yuav tsum tau qhia nws tus hais tias yav tas yeej yog yav tas, tab sis yus tsis txhob muab lawv coj los tham thiab os, yus yuav muab lawv coj los tham ces kuj tsis zoo thiab na. Kom paub li ntawd. Niam, koj pais los? Ok. Niam laus, koj hais tau txhawb kuv lub zog heev os. Ok. Yog vim li cas yus tus hlub thiaj mus yuav tus phooj ywg no mas? Tej zaum yus ab txaj yog tus yus tus hlub nyiam, tiam sis yus tus phooj ywg ho yog tus nws hlub lawm ne. Thiab li cas los ib yam li yuav tsis yuav los lawv twb yuav lawm ces qhov yus ua tau zeg no ces kom nco tau hais tias tus uas lawv yuav thiab tus lawv xaiv twb tsis yog yus lawm, es kom yus nyob kom tau lub neej zeg no es txhob nco txog yav tag dhau los lawm na. Ua cas zoo li kuv tus hlub tsis xav hlub kuv li, yuav tsum tau rov qab los nug yus tus kheej tias yog vim li cas yus tus hlub thiaj li tsis xav hlub yus na. Niam hluas, ua tsaug rau koj. Kuv tu siab heev hais tias kuv ho hlub nws kawg. Kuv lub siab ib zaug no kuv thiaj tau poob lub kua muag. Tsis ua li cas, txhob ntshai txoj kev koj yuav pib dua lub neej tshiab. Txhob tu siab rau yam uas yuav los tom ntej, zoo siab thiab txais tos yam zoo zoo yuav los rau hauv yus lub neej. Ib leeg yeej yuav tsum ntsib ib zaug ib yam li qhov kuv hais tas li. Yog hnub no koj tsis pom ntuj tsaus lossis tsis muaj lub ntuj tsaus, peb yuav tsis pom lub hli thiab hnub qub. Yog hnub no peb tsis paub tus tib neeg uas tsim txom peb lub siab ces peb yuav tsis paub los hlub peb tus kheej. Ib leeg yuav tsum tau paub ib qho kev kawm nyob rau ntawm nyias tus kheej es nyias thiaj li yuav paub mus pib dua nyias lub neej es kom tsheej li qhov yus xav tau na. Niam laus, cas koj tsis teb kuv qhov ntawd li os? Yuav vaj kuv twb teb lawm nawb. Tus phooj ywg, koj hais tau zoo, ua tsaug ntau os, ua tsaug os niam laus, ua tsaug nawb. Es ua cas kuv tus hlub ho tsis kam tuaj nrog kuv nyob li es ua cas hais hlub kuv li? Txawm ua li muaj koob li mog, koj rov qab sau dua ib thib seb. Hais puas pom kuv? Pom kawg nawb, nyob zoo os, cas kuv tus hlub dag dag kuv thiab os. Nws dag koj li cas mas qhia seb yog ua cas nws ho dag koj, qhia seb yog vim li cas nws ho dag nawb, vim tias qee zaus koj tias lawv dag yus mus nkaus xwb tab sis yus tsis tau nug tus kheej tej zaum yus twb dag, yus twb dag lawv ib yam nkaus thiab na. Niam hluas, kuv thov koj pab qhia kom kuv tau ib txoj kev kaj siab os. Hnub vas niam laus yuav qhia los sis tias niam hluas yuav qhia li niam hluas qhia tau. Yam twg niam hluas tsis txawj los niam hluas yeej tseem yuav vam nej txhua txhua leej es cov ua hlob los sis tias cov ua txawj los pab qhia. Ho yog los twg es niam laus ho, nej ho nug nej ho xav tau, niam laus ho tsis paub los niam laus yeej yuav mus nrhiav coj los qhia nej. Es kom nej paub hais tias peb txhua leej ua neej nyob, yus hnub no yus tseem muaj txoj sia nyob ces yus tseem kawm tsis muaj hnub tag. Tej zaum nej xav tias niam laus koj los nyob ib ko ntshe koj khav theeb thaum tsis tau li no no no. Tab sis qhov tseeb nej tsis paub, peb ua neej nyob ces peb yuav tau kawm txhua txhua tsav txhua yam, kawm txhua txhua hnub mus. Yus yeej muaj qhov yuam kev, yeej muaj qhov yog, tab sis yus txhob muab yus tus kheej rau txim. Yog yuam kev lawm los yus qhia tias qhov no kuv yuam kev lawm, yog qhov no tsis yog lawm los yus qhia tias qhov no tsis yog lawm no na. Puas pom kuv niam laus? Pom kawg. Ua cas kuv tus hlub hlub kuv tus hlub, ua cas nws tsis hlub kuv li? Qee zaus koj hlub nws kawg lov lawm es nws thiaj saib koj tsis muaj nqis. Yog li hnub no yus tsum tau tig rov qab los hlub yus tus kheej, saib yus tus kheej kom muaj nqis thiab es lawv thiaj li yuav hlub yus nawb. Tsis yog hais tias yus hlub yus tus kheej, saib yus tus kheej muaj nqis es yuav yog ib tug neeg cuaj khaum nplaum li cas, tab sis saib yus tus kheej muaj nqis kom tsim nyog yus niam thiab yus txiv yug los yus los ib zaug os. Niam laus, yog tias yus tus hlub thiab yus twb sib sib hlub los nws yuav tso yus es nws ho tsis tau hais ib lo lus tu moo rau yus li. Yus ho muaj tus tshiab lawm no es yus yuav ua cas? Niam laus, yog tias yus tus hlub thiab yus twb sib sib hlub los nws yuav tso yus, nws ho tsis tau hais lo lus tu moo rau yus li, es yus ho muaj tus tshiab lawm yuav li cas? Tsis ua li cas, yog hnub no yus muaj tus tshiab lawm ces rau siab ntso pib yus lub neej tshiab nrog rau tus tshiab xwb nawb, txhob xav ntau. Thiab koj txhob muab tus yav tag nrho los coj los xav tas li rau tam sim no, tsam tus tshiab ntawd nws paub ces nws yuav tsis hlub koj lawm thiab os. Ok, niam laus, kuv tus hlub nws tsis tuaj nrog kuv nyob, tab sis mas nws mus tham hluas nkauj tag li, kuv yuav ua li cas niam laus? Qhov ntawd koj rov qab nug koj tus kheej seb hais tias koj nrog nws nyob koj puas muaj kev kaj siab zoo siab, thiab yog nws ua li no rau koj lawm koj puas txaus siab, koj nrog nws nyob puas tau? Yog lwm hnub es neb sib yuav tau nws, thiab yog lwm hnub na twb tsis tau hais qhov neb sib yuav, yog lwm hnub nws tsis xaiv koj, koj puas yuav li cas, koj puas yuav tu siab no ntawd na? Ua cas yus twb paub tias nws dag yus tab sis ua cas ua mus ua los yus ho tseem yus ntseeg nws lawm thiab? Qhov ntawd ko yog ib qho hais tias tej zaum yus muaj tej qho nkag siab yuam kev zoo heev li. Qhov ko ces yog qhov lawv hais tias teeb meem koj muab saib kom zoo li lub xob zeb. Ib lub xob zeb na txawm li cas los yog ib lub xob zeb me me quav xwb. Teeb meem loj muab kom me, teeb meem me muab kom tag ces yog qhov ko mas zoo tshaj plaws li os na. Nyob zoo rau txhua txhua leej nawb. Tej tug niam laus yuav nyeem tsis txog los txhob xav li cas yom, vim tias lawv txiav lawm ces niam laus yuav nyeem tau ib co xwb nawb. Niam laus, yog yus tus hlub thiab yus sib tham los tau ib ob xyoos lawm es yus ho mus, yus hu mus rau nws los nws yeej hais tias nws tsis khoom li no xwb es puas yog nws tsis hlub yus na los? Yav tas los es kuv ua dab tsi los kuv tus hlub yeej hais tias kom kuv rau rau siab ua xwb no, tab sis ua cas hnub no es kuv tus hlub, ua cas hnub no hais nws tias tus yav tas los es kuv hlub hlub kuv mus qhov twg lawm no? Nws teb rau kuv tias tus hais koj yav tas, yav tag los tuag lawm xwb no es koj yog ua, es yog ua cas tiag thiab kuv tus hlub yeej tsis kam tuaj saib kuv li lawm es puas yog nws twb tsis hlub kuv lawm, puas yog? Thov koj pab teb kuv. Tej zaum koj xav hais tias nws ua li ntawd thiab nws tsis hlub yus, tab sis tej zaum yus kuj ua tej yam uas txhaum mus lawm yus kuj tsis paub. Yus yuav tsum tau hais rau nws tias yog yus ua dab tsi txhaum lawm los thov kom nws zam txim rau yus. Nws yog yus tus hlub uas yus sib tham los tau ntev, yus paub tias nws yog tus neeg zoo li cas. Hnub no koj muab khij ua plaub hoob lossis peb hoob lossis ob hoob, muab ob hoob xwb yooj yooj yim. Hoob thib ib yog hoob hais tias nws txoj kev hlub nws muab rau koj yog dab tsi, yav tas dhau los zoo li cas thiab tam sim no ho zoo li cas, koj tham nws mus tau dab tsi, koj tso nws ho tau dab tsi. Ua neej nyob muab nce toj nqis hav li puag ta niam laus hais, hnub no lawv hlub koj tsis txhais tau tias lawv yuav hlub koj mus tag ib sim neej. Hnub no lawv hlub koj, tag kis lawv yuav hloov siab ntawm koj mus los yeej tau txhua lub sij hawm. Es kom peb cov uas viv ncaus ho paub rau hauv lub siab hais tias yus txhob muab yus txoj sia khi tag tag rau ib tug tib neeg. Vim hais tias yog koj hlub lawv tag xwb, koj tsis hlub koj tus kheej, yog hnub twg lawv mus ntawm koj lawm ces hnub ntawd koj yuav tsis muaj dab tsi, hnub ntawd koj kawg yuav ua neeg tsis tau xwb na. Niam laus, cas yus hu nrog yus tus hlub tham sib pom tag es nws xav nrog yus tham li os, nws tsis xav nrog yus tham li os? Ua cas nws tsis xav nrog yus tham li? Tej zaum nws kuj xav nrog yus tham, tab sis koj ua mus ncaj tej lub sij hawm uas nws tseem chim chim siab xwb. Yog hnub no peb yuav muab xav txog rau qhov phem xwb mas, ua hov, tsis hais leej twg li os, yeej tu siab tshaj plaws. Tab sis yog hnub no koj rov qab muab tig los ua yam zoo zoo, nws yuav zoo heev. Thiab yog koj txhob saib qhov phem, koj saib qhov zoo xwb yuav tau. Koj txhob muab koj lub neej coj mus piv hais tias ua cas tus tod zoo tus nrad zoo es kuv tsis zoo. Txhua khub, yog koj tsis ntseeg koj mus piav rau koj tus phooj ywg tag es koj tus phooj ywg piav koj tus phooj ywg lub neej rau koj, koj yuav paub tau tias koj lub tseem zoo tshaj nws lub lawm no na. Niam laus, yog yus tus hlub twb muab yus tso tau ib xyoos lawm es nws ho rov qab los tham yus dua es yog ua cas lawm ne? Yog cas? Kuj tsis paub tias ua cas, tab sis kuv piav ib zaj keeb kwm rau koj mloog xwb es kuv tsis toj koj qhov npa ham, koj mam li coj mus txiav txim siab xwb os. Ib qho nyob rau ntawd, ok, mloog na. Muaj ib qho, kuv yog ib tug viv ncaus nws piav rau kuv na yom, nws hais tias nws muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj. Tus ntxhais ntawd nws niam mus tim Mes Kas, nws niam xa nyiaj txhua lub hli los rau nws siv, nws muaj nyiaj heev li. Thiab nws tham tau ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug ntawd kuj tau muaj ib tug qub hluas nkauj los tham nws ces tus hluas nraug kuj muab tus qub hluas nkauj ntawd tso lawm. Thaum uas tus hluas nraug ntawd los tham tus hluas nkauj tom no ne ces tus hluas nkauj ntawd coj zoo zoo os, ces tus hluas nraug tsis tau paub tus hluas nkauj ntawd lub siab ces tus hluas nraug ntawd tham. Tab sis tom qab thaum nws tso kiag nws tus hluas nkauj ntawd nws los tham kiag kuv tus phooj ywg tus ntxhais ntawd lawm na. Tom qab no nws mam li paub tias ua cas tus nws tso ntawd yog tus zoo tshaj lawm, es nws thiaj rov qab los hlub, rov qab los yuav kiag lawm. Nws kuj muaj peb xab thas nas kas thiab tej zaum nws mus nws pom tau tias tus tod tsis zoo npaum yus lawm nws thiaj rov qab los. Ok, ces nws kuj muaj ntau ntau xab thas nas kas nyob rau ntawd, koj mam li txiav txim siab na, piav qhov no rau koj xwb. Niam laus, vim li cas es yus tus hlub ho tham yus tus phooj ywg no mas kuv tsis paub li os. Vim li cas yus tus hlub ho tham yus tus phooj ywg? Yog hnub no yog nws yog yus tus phooj ywg tiag tiag li cas los nws yeej yuav tsum tsis, yog hnub no nws yog tus phooj ywg thiab ces nws yeej tsis tham yus tus hluas nraug. Yog hnub no nws yog tus hluas nraug, yus yeej tsis tham yus tus phooj ywg. Txhais tau tias nws twb tsis hlub yus tag siab, qhov nws tham yus tsuas yog tham los ua si daws kev kaj siab xwb. Tus nws hlub tiag tiag yog tus tod, tej zaum nws kuj yog cov txiv neej uas lub tsis taij xav nws xav li ntawd na es nws tsis muaj qhov maj khoom rau tus kheej. Txhob tu siab, txhob chim siab, yog nkawd sib nyiam tiag tso kiag ces rau nkawd. Yog tus zoo lawm yus yuav tsum tau qhov zoo xwb, ntseeg kiag tus kheej li ntawd na. Niam laus, kuv yuav nyuaj siab thiab tu siab ua luaj li os, es yuav ua li cas thiaj li kaj siab os? Qhia seb koj qhov teeb meem yog dab tsi nawb. Niam laus, koj puas pom kuv li os? Kuv pom kawg os. Pw na, tag kis mam hais dua. Ok, ua li os, ua tsaug ntau nawb. Pw zoo koj, yog hais tias koj pw lawm. Niam laus, kuv muaj ib tug hluas nraug es muaj poj niam lawm. Nws hu hu rau kuv thiab, puas yog nws hlub kuv tiag na? Nws yeej hu yus mas, hauj mas kaim ces leej twg los yeej xav noj. Tab sis kom koj paub tias qhov koj ua no yog lawm, yog hais tias koj tsis teb thiab koj hais rau hais tias wb ua phooj ywg tau, tab sis yog kom kuv tham koj ntshe yuav tham tsis tau lawm vim tias koj muaj poj niam. Poj niam lub siab lub ntsws ces zoo ib yam nkaus, yog hnub no koj mus rhuav tshem ib tug poj niam lub siab lub ntsws, txhais tau tias ntawd rov qab yog koj rhuav tshem koj xwb, vim nws yog koj daim iav. Hnub no koj thuam nws ces yog koj thuam koj. Hnub no yog koj mus txeeb nws tug, lwm hnub los yuav los txeeb koj tug. Es kom nco ntsoov hais tias yog hais tias tsis yog yus tus ces li cas los tsis yog yus tus. Tab sis nws kuj nyob qhov rau ntawd, yog hais tias koj yeej nyiam nws, koj yeej hlub nws, es yeej muaj qhov txiaj nyob rau ntawd thiab no ces nyob tas qhuas tas xim cai ntawm yus tus kheej. Vim txoj kev hlub yog yus txoj, txhua tsav txhua yam yog yus li, es yus yuav paub tau ntau dua hais tias yam ntawd yog dab tsi thiab dab tsi no na. Niam laus, kuv muaj ib tug tab sis, tab mas, tab sis wb hais lus tsis sib haum li, yuav ua li cas, yuav tso zoo dua los yuav tham Maiv Xyooj Xyooj, yog hais tias hnub no neb, ib hnub no neb sib tham tsawg zaus los neb yeej sib ceg, sib tham tsawg zaus los neb yeej tsis sib haum, ces koj yuav tso los yeej zoo. Tab sis yog hais tias neb hu 100 zaus es 10 zaus neb nyuam qhuav tsis sib haum xwb, xav hais tias yuav tham zoo, yuav tham mus zoo dua. Tsis muaj ib khub twg hais tias sib hlub sib tham los yuav tsis muaj teeb meem, tsis muaj ib khub twg hais tias sib hlub mus ntev ntev na, lossis hais tias tham xov tooj lawm es ob leeg yuav zoo. Yeej muaj thaum zoo yeej muaj thaum phem, ib yam li pas tas niam laus hais muaj nce toj nqi hav na, nws muaj thaum zoo thaum tsis zoo, muaj thaum kuv siab kub muaj thaum koj siab kub los ces tej zaum kuj los hais kuj tsis sib haum thiab. Tab sis kuj saib raws qhov tseeb seb hais tias yog txhua txhua zaus li los los yog ib zaug xwb. Ok. ເວົ້າໄດ້ດີມາກເລີຍ ແລະ ຖືກໃຈ ກຳລັງອົກຫັກ ຢາກອົກຫັກນະ. Nyob zoo os, nyob zoo os, nyob zoo es yog kuv niam tus niam laus tus ntxhais es cov laus tsis pom zoo, tsis pum yuav, es yuav ua cas yog nws thiab yus twb sib hlub lawm ne, yuav ua cas thov nug. Ib yam li qhov hais tias yus niam thiab yus txiv lawv tsis pub yus cov nus muag rov qab sib yuav yom. Tsis yog na hais tias lawv cov laus tsis pom yus txoj kev hlub lawv tsis pub yus yuav. Peb tus phauj tau hais rau kuv dua hais tias qhov uas tsis lwm tus mas lawv yuav coj phauj tub tuaj yuav dab laug ntxhais, lossis hais tias dab laug tub mus yuav phauj ntxhais. Tab sis nyob ib yam li ntawm phauj, phauj tsis xav pub kom nej cov me nyuam sib tham. Vim peb sib sib hlub thiab peb sib sib txheeb li, tsis xav kom lwm hnub nej cov me nyuam muaj teeb meem. Yog nej muaj teeb meem ces yuav tsis yog rau nej xwb, yuav tag nrho rau peb cov laus, es yuav tag nrho rau peb txhua txhua leej nyob rau ntawm no tu siab. Nej xub mus yuav cov neeg nyob rau sab nraud txawm txheeb los txheeb tsis tshua heev, txawm muaj teeb meem lawm los muaj, tab sis tseem muaj kev luag thiab tseem muaj kev sib pab sib hlub mus tom ntej. Qhov cov laus lawv tsis xav pub yus sib yuav sib sib txheeb heev, vim yog hais tias lawv tsis xav kom yus cov me tub me nyuam ua rau lawv txoj kev li cas lawv cov kev txheeb kev ze sib txiav. Vim thaum yog yus thiab tus ntxhais ntawd thaum tseem hluas no sib yuav mas yus hais tias tsis muaj teeb meem, tab sis lwm hnub yog muaj kiag ib qho teeb meem me me xwb ces yuav ua rau tag nrho, yuav ua rau tag nrho hais tias koj niam thiab koj niam tus niam laus nkawd yuav muaj teeb meem, nkawd yuav txiav, nkawd yuav txiav viv txiav ncaus. Thaum ntawd koj yuav haj yam muaj qhov hmoob xwm phim tuas rau koj tus kheej. Tab sis kuj nyob raws li qhov qhuas tas xim nca ntawm koj seb koj ho nyiam li cas yom. Yog tias hnub no na es yog tias yus tsis tau yus yuav tuag ib ciaj ob tuag xwb no ces yuav zoo dua mas yom, tej zaum li cas los yeej yuav tsum xaiv txoj sia zoo dua xwb. Ok, niam laus, kuv thiab kuv tus hlub nyob thiab, nyob Thaib teb es yuav ua cas thiaj tau sib ntsib? Koj hais cas no rov hais dua. Cas koj yuav txawj hais luaj li os me noob. Niam laus, kuv tus hlub mas tsis pub yus ua hauj lwm li, tab sis nws tsis kam yus pub yus noj li. Tab sis nws tsis kam yus pub yus noj li. Yog li yus yuav tso kev hlub tseg los tso kev khwv noj tseg? Hais nyeem dua tso. Niam laus, kuv tus hlub mas tsis pub yus ua hauj lwm li, tab sis nws tsis kam, koj sim rov qab sau ib lwm ntxiv ho puas laib ne, zoo nkaus li tsis nkag siab na. Ua yog peb los ntev ntev lawm puas yog? Peb los tau ntev ntev lawm ces hnub no na, lab kaj ntug tam sim no nej tseem nyob li 161 leej nyob rau zaum no lossis hais tias 151 leej nyob rau zaum no, yog ib qho uas nws zoo heev li, vim cov hluas xab mais no na sib khib dhau lawm thiaj li niaj hnub sib ceg os. Yog mas yeej yog ib qho sib khib heev nyob rau ntawd thiab ua tsaug rau tij laug Koj qhov comment thiab ua tsaug tau tag nrho nej txhua leej txhua tus cov comment yog yog cov comment uas txhawb dej siab. Nco ntsoov tias hnub no yog lub ntuj tsis tsaus yuav tsis pom hnub qub. Txhua leej peb tseem yog cov me nyuam tub me nyuam ntxhais peb tseem yuav taug peb lub neej mus tom ntej. Niam laus los ib yam nkaus, niam laus los yeej tseem yuav tau toj xu kab xi vib, nej los yeej yuav tsum tau toj xu kab xi vib. Es nco ntsoov kev ua neeg nyob mus siv kom lub neej no nws muaj nqis. Peb ua neeg peb tsuas yug los ib pliag xwb, peb lub cev ntaj ntsug peb tsuas qiv los ib pliag peb yuav rov qab xa mus lawm. Es nco ntsoov siv kom muaj nqis, txhob siv kom hais tias nws tsis muaj nqis rau yus tus kheej. Es nco ntsoov hais tias hnub no yog hais tias yus xav kom yus hloov tau yus tus kheej lub neej tiag tiag yuav tsum txiav txim siab, txhob muab yus tus kheej saib qis qis saib tag tag. Nco ntsoov cov hnub no peb kawm yog lo lus hais tias yuav ua li cas koj tus hlub thiaj hlub koj tshaj qub lossis hais tias vib thi ua kom koj tus hlub hlub koj tshaj qub ntawd. Tej zaum koj kuj muaj lawm thiab yom, tab sis koj ho muab tsis tag yom, ces nco ntsoov tias nqe thib ib ntawd yog nqe hais tias koj yuav tsum yog ib tug uas mloog, yuav tsum yog ib tug uas mloog lus lossis tias yuav tsum yog ib tug uas mloog lawv hais. Nqe thib ob ntawm no yog nqe hais tias koj yuav tsum tau muaj lub siab mos siab muag. Nqe thib peb yog yuav tsum tau hais thov lawv zam txim thiab zam txim. Nqe thib plaub ntawm no yuav tsum hais lo lus hlub kom yog caij rau lawv na. Hem noob npo dua hem ntawd. Ces tam sim no niam laus yuav tsis los teb nej cov comment lawm es ua tsaug tag nrho rau nej txhua leej cov comment thiab ua tsaug rau tag nrho nej txhua tug nawb. Cia seb tag kis tsaus ntuj niam laus yuav muaj ib yam dab tsi zoo yuav los qhia rau nej ntxiv. Niam laus ntseeg tau hais tias tag kis yog hais tias nej los koom nyob rau tag kis, tag kis 8 moos 30, yog leej twg los mloog qhov clip ntawd nej yuav hloov tau nej lub neej ib yam li niam laus. Es yog hais tias leej twg ho xav hloov lub neej, leej twg ho xav pauv tus kheej tiag tiag, tag kis rov qab los koom dua na, tag kis 8 moos 30 yog ib qho lus uas xam khas tshaj plaws li. Es ua tsaug rau txhua leej, hmo no pw zoo nej, tag kis yuav yog ib hnub tshiab tshiab rau nej, thiab tag kis yuav yog ib hnub zoo zoo rau nej, yuav tau txais txhua tsav txhua yam rau siab xav thiab siab ntshaw, yuav tau tus hlub rau siab xav, tus hlub yuav hlub koj li koj lub siab ntshaw, thiab koj txoj kev npau suav yuav los txog ntawm koj sai sai. Es yog li ntawd nco ntsoov hais tias yus yug ib lub zaug xwb, siv yus lub neej kom muaj nqis, txhob tsim tus kheej. Ua tsaug ntau rau txhua leej nawb, pw zoo os, hlub nej txhua leej yom. Bye bye mus os.